Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Целинн района Троицкое селәнд секгдх поликлиникин белдвр хәләв. Селәнә әмтнә үрврәр эмчин учрежденин сурвр хаһлвидн. Урднь района администрац бәәршлҗәсн бәәрнд балһсна поликлиникин тавдгч тойгта терапевтическ әңг бәәршлхмн. ПАО «Лукойлын» Вагит Алекперовин болн энүнә командд дөң болснд болн нилч күргснд ханлт өргҗәнәвидн гиҗ Хасиков хувалцв. Көдлх эмчнрәр болн көдләчнрәр 100 процентд поликлиник теткгдв. Эн бәәдл цаглань эмчин дөң болн диспансеризац әмтнд кех арһ өгхмн. Эн цага оборудовань, цифровой рентген аппарат, ультраәәхин сканер болн нань чигн кесг тоот хулдҗ авгдв. Районд шин поликлиник кесг цагас авн некгдҗәсмн. Ода бәәх Целинн района 1939-гч җил тосхгдсн цутхлң уга коммуникац поликлиник нурҗана. Региона МЧС-ин көдләчнр үй наста эрсин көвүнд ачлвр бәрүлҗ өгв. Городовиковин нертә хотл балһсна 18-гч школд байрин кемд давсн линейкд МЧС-ин көдләчнр һашг болн белг Данзан Эрдниевд бәрүлв. МЧС-ин барин церглтин зәңглсәр, бар сарин 17-ла зурһадгч классин сурһульч Данзан Эрдниев школасн герүрн хәрҗ йовад, канализацин люкт унсн бичкнд дөң болв. Данзан канализацин люкт унсн бичкник үзәд, хаҗуд наачасн көвүдиг дуудв. Хамдан эдн көвүг нүкнәс һарһв. Көвүн бичкн шав авв. Эн зөрмг йовдлыг цаглань болн сән кевәр күцәҗ, көвүг әәмшгәс харссн учрар Данзан Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән МЧС-ин һол заллтын һашгар ачлгдв. «Седкл» бичкдүдин сойлын делгрлтин цутхлң бичкдүдин төлә шин җилин байрин керг-үүлдвр давулв. Пальмовин нертә келн улсин музейин көдләчнр шин җилин керг-үүлдвр давулҗ, цутхлңгин үүлдврин аш диглв. Эн түрүн болн һанц Хальмгин сойлын учрежденин үүдәлтин инклюзивн лабораторь җирһлин амр биш бәәдлд туссн бичкдүдин реабилитац болн абилитац кехд нөкд болна. Җилин туршарт психологудас, экскурсоводмудас, зурачнрас тогтсн багшнрин баг зураһин искусствар, дизайн, компьютерн медрлин болн музейн педагогикин кичәлмүд давулв. Төсвин һол күцлнь үүдәлтин медрл авх, сул цаган тустаһар давулҗ, бичкдүдин меддг тоот икдүлх арһ өгчәнә. Байрин керг-үүлдврт «Седкл» цутхлңгин үй наста орлцачнр багш Лилия Эрнҗенован һардврт бичкн концерт белдв. Багшнрин темдглсәр, сурһулин йовудт көвүд күүкд билгән делгрүлв. Ода болхла эдн ичл уга эврә дассан үзүлнә. Хотл балһсна кинотеатрт «Ни-негн өрк-бүл» төсвин йовудт бичкдүдин төлә үүдәсн видеоматериалмудын болн мультфильмсин презентац давв. Түрүн болҗ энүг Зая Пандитин нертә Хальмг үндсни сойлын гимназин эклц классин сурһульчнр үзв. Эн төсв бүрдәлһн Хальмгт иргнмүдин обществин институт делгрүллһнә коммерческ биш, правительствин биш субсидин марһанд региона инглән олна организац диилвр бәрсн учрар давв. Организацин гешүдин келсәр, төсв дошкольн болн эклц классин сурһульчнрин төлә күцәгдв. «Ни-негн өрк-бүл» мана таңһчд бәәх келн улсин хальмг, тува, бурят, орс даргин келәр кесн видеоклипәс болн мультфильмәс тогтв. Эн седвәр төрскн кел дасхиг амр кехмн, дәкәд болхла эврә келәр дуулдг дуудын то икдүлхмн гиҗ төсвин бүрдәһәчнр тоолҗана. Талдан келн улсин сойлла болн искусствла таньлдлһн Хальмгт бәәх келн улсин дунд сән әәлин хәрлцә тогтаҗ, медрл икдүлхд дөң болхмн. «Прорыв» болн «Добро в Калмыкии» форумин көдлмш төгсв. Хойр өдрмүдин эргцд волонтермудын болн эврә үүлддг җисәнә шунмһа орлцачнр олн мастер-классмудт, тренингүдт, оюни нааднд орлцв. Әрәсән нертә һардачнрин лекцс соңсв, эврә үүдәлтин төсвс харсв. «Прорыв» мөрәһәр баһчудла көдлмш давулдг сән гисн эрдмчнр, бичкдүдин болн баһчудын олна негдлтсин орлцачнр, оютнрин эврә заллтын элчнр, баһ наста арһлачнр болн номтнр ачлгдв. Хальмгт шин җилин байрт нерәдгдсн керг-үүлдврмүд эклв. Баатр Басанговин нертә үндсни театрт бичкдүдт нерәдсн шин җилин байрин керг-үүлдврмүд бас давулгдҗана. Энүнд Щукина нертә театральн училищ төгсәсн баһ наста актермуд орлцҗана. Нег иим байрт мана үүдәлтин баг бас одв. Үвлин икәр күләдг байр тосх цаг күртл цөөкн өдрмүд үлдв. Шин җил җирһлин шин девсң, шин эклц болҗ тууль мет күләгднә. Элстин сурһульчнр энүг бас икәр күләҗәнә. Цаһан аавин болн цасн күүкн орлцата байрин керг-үүлдвр Баатр Басанговин нертә үндсни театрт давв. Театрин актермудын белдсн наадн бичкдүдиг болн эднә эк-эцкнриг байрлулв. Энүнд хотл балһсна 50 һар дундын сурһулин учрежденьсин сурһульчнр орлцв. Керг-үүлдврин һол үүлдвр гилвкҗәх шин җилин һацур мод эргҗ тосв. Дурта айс, олн зүсн өңгтә хувц-хунр, байрин бәәдл — цуг эн тоотыг энд үзҗ болхмн билә. Цаһан аав болн цасн күүкн туулин дүрмүдлә хамдан илвтә туулин бәәдл тогтав. Бичкдүд эднлә хамдан биилв, шүлгүд келҗ өгв. Эн байрин һол үүлдвр болҗ 2024-гч җилин эзн лу орҗ ирсн кем болв. Байрин керг-үүлдврмүд хотл балһснд болн таңһчин райодар давҗана. Эрдм-сурһулин министерствин зәңглсәр, һол күцлнь бичкн болһнд илвтә байр белглһн болҗана. Шин җил авъяст тогтсн байр эн бичкнәс авн ямаран чигн уханд үлдҗ, илвтә йовдлд иткүлнә. Хальмгин бичкдүдт нерәдсн шин җилин байрин керг-үүлдврмүд өңгтә сәәхн болв. Эн ирҗәх җилд нерәдгдсн байрин орлцачнрин тоолсар, кесг цагтан күләҗәсн керг-үүлдвр йоста, илвтә туули әдл болв. Чимдә Наталья, Шаткан Юлия, Увша Очр, «Таңһчин өдр». Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.